Mayday es un restaurante-bar ubicado después de la zona rosa de Milán y la alta suiza, en la vereda Buena Vista de Manizales, Caldas, que tiene un avión McDouglas DC-9 intacto y adecuado para recibir a quienes gustan de buena gastronomía. El interior del avión cuenta con todos sus comandos. Tanto el avión como las demás áreas del restaurante cuentan con una vista maravillosa del Nevado del Ruiz por un lado y por el otro lado la ciudad de Manizales, Caldas.